G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1
igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sobre I
de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π. G1 de G1 igual a K1 sob I de G1 de π.
G1 de G1 igual a K1 sobre I de G1 de π.